Tervist, minä olen Kaarel, minä töötän Nupsus. Sel neljäpäivällä on meillä konttorissa avatutusten päivä. Meillä on kylässä Active Geats ja Geats First. Active Geatsilla on myykis eriti soodsat hintatega ja ilusat riided Ameerikast, ning Geats Firstil on väga vahvat mänguasjad lastele. Lisaks sellele, et meillä on siin selline vahva shoppingupäev, pakume me teile ka kohvi, teed, küpsist, kommi ja tutvustame ka Nupsu raamatut. Mis see siin Nupsu raamat? Kuidas seda endale teha saab ning millal see kõikide nupsukateni jõuab, sellest kuulete juba täpsemalt selle neljapäeval, kui te tulete meile külla. Ma väga loodan teid siin näha. Ja unustasin öelda, et lisaks Active Geats ja Geats Firsti asjadele on meil ka meie oma sümboolikaga kraami pakkuda. Nii et näeme neljapäeval. Tšau!